Juuli naalersoq Nuumminngaanniit Aasiaat-tungaanut sinersortaat Disko ilaaffigaarput. Disko ukiut 20 qaangiuttut 1968-imi inerpoq. Tamatumalu kingorna ukiut tamaasa nunatsinni sinersorlualerluni ilaasorpassuit nalunngisaannik. Takissuseqarpoq 70 meterit sinnilaarlugit, silissuseqarlunilu 14 meterit inutsiarlugit. Maskiinaa nukii 2610 hestekræftinik taaneqartarput. Nalunaaquttap akunnaanut 13 knobi, tassa 23 kilometer sinnilaarlugit ingerlasinnaalluni. Inuttai 43-pput, ilaasullu siniffillit 64 ilaasorusinnaavaat, taassumalu saniatigut 137 qaanginnaaniittunik taaneqartartut. Cafeteriami inuit ataatsikkut 130 issiasinnaapput, pujortartarfianilu 62. Ullup ingerlanerani Disko kaaviiaarlugu paasisassarsiorfigilaassavarput. Diskomut juulip naajartulernerani ilaanitsinni naalagaa Ole Mysen aperineqarluni oqaluttuarpoq 1968-imiilli sinerissatsinni umiartulersimalluni. Maannalu ukiuni marlunni Diskomut naalakkanut paarlakaattunut ilaareerluni ukiuni siullerni aquttuullunilu aquttuunnerusinnarluni. Nangillunilu oqaasigaa Aqumiut Naalakkersuisarfimmiittut umiarsuup naalagaasut soraarummeersimasut sisamaasut nammineq sisammiulluni. KNI-llu iluani Aqumiut tamarmik piumaffigineqartut umiarsuup naalagaatut soraarummeersimassasut. Nammineq kisimi aalajangersumik pingaartuuffeqarneq ajorneqarpoq. Aquttulli pingasuusut nalunaaqutaq kaajallallugu akunnerit sisamakkaarlugit pingaartuusartut unnerpai. Tikilernerni aallalernernilu Naalagaq aquttorlu naalakkersuisarfianiittarput aammalu aquani siuanilu aquttunik nakkutitsisoqartarluni. Sapaatip akunneri tamaasa annanniutit misilinneqartarput marluk avannaaniinnermi ningillugit immisittarlugit marlullu allat Narsarsuarmi. Kaptajn Ole Mysen oqaluttuarpoq aasaq angalaneq siulleq ingerlalluartoq, tassa Narsarsuarmiit Upernavimmut uterlugulu. Aappassaaneeramilli sikorsuit akornutaasimallutik Kujataani mattussaagamik avannamukarnissaagaluarlu ataaseq allortariaqarsimallugu. Ilaasut pillugit Ole Mysen oqarpoq kinguartoornerit eqqissisimasumik tiguneqartartut kusanaatsuliortoqassananilu. Soorunami ulikkaartilluta inuusuttut uagutsinnit utoqqaanerusunit nipiliornerusarput, Ole Mysen oqarpoq. Tamannalu tupinnaateqanngilaq. Aammalu soorlu spejderit unammiartortullu ilaatillugit nipisiassaq ajornarneq ajorpoq. Ole Mysen isumaqarpoq Kalaallit Nunaanni ilaasunik angallassinermi umiarsuit pinngitsoorneqarsinnaanngitsut, aasarmi tamaat ulikkaartuaannartarput. Naggataagut Ole Mysen aperaarput umiarsuup naalagaatut kissaateqarnersoq. Kissaatigalugu umiarsuaq nutaaq. Ilaasartaatimmi pingasunngoraluarpata angalaniartunut angallassisunullu oqiliallaataakutsuussagaluarpoq, Ole Mysen naggasiivoq. Diskomi matruusiusoq Jonas Jeremiassen Aasianninngaanneersoq. Jonas, qangali umiarsuaq maani angalaalerpit? Tassa ukiugattaat diskomeqqaarpunga. Taava 73-ikkunni kununngaamiittarpunga siornatigut taava. Kisianni aamma maaniinnaanngilaq aamma kisianni aamma imarsuarfimmi aamma atornikuuakka aamma kapisoqqorlu. Taamatut imarsuarfimmi angallavigallarakkit umiarsuutillit kikkut angallavigaagut? Tassa siullermik ilinniaqqaartoqqaarpunga skolimi taavalu tissiartaammi Danmarki. Ilinniarfik, qaammatisarfillit. Taava taamaaleraangama immaqa Nielsen Præsten siulleqqaarmat taavalu Laursen, Uiskov. Taava aamma ØK, A.P. Møller, aamma Gandhi. Taava qanga nunatsinni uteqqipput? 80-imi uteqqippunga, taava nunatsinni tassa 80 marsimi uteqqippunga. Jonas, ulluunnuarlu ingerlanerit suut qanoq ingerlasarpit? Tassa immaqa tikittarput pingaartarfigut, unnuaqaninngaanniit Sisimiut tungaanut, taava Sisimiuninngaanniit Arfineq-Pingasut tungaanut. Taava Arfineq-Pingasuninngaanniit Ulloriaqaat. Taamaaliorpoq 4 timer pingaartarpugut taavalu 1 time. 4 timer taakku tamatigut sinittarpit? Tassa freertarpugut 8 timer. 8 timer freertarpugut. Qanoq ippa sinersortaatinik nunatsinni angalaarluni? Nuttaaffigalugu. Suu, ajorpallaanngilaq kisianni aamma taamaattoqalaartarsoq, immaqa qatsussaalaartarput, soorlu usikaajanileraangat. Qaammatit qassit ingerlaannartumik sulisarpit? Tassa makkua qullersua qaammatikkaartumik freertarput. Taava aamma immaqa pigitseriarsinnaavugut aamma. Immaqa qaammatikkaartumik. Diskop ilaasuisa ilaat avannamukaat Narsaminngaanneersut naapileriallarpugut. Tassalu Sipulun Poulsen nulialu Adolfina. Sipulun, sumut ingerlaarnerujusi? Tassa Upernaviup tikillugu avannamut ingerlaniarsarisissaagut. Adolfina, illit sumut killinnikuuit avannamut siornatigut? Tassa Nuuinnaq killinnikuuara uanga siornatigut. Sipulun, illimmi? Uanga Maniitsumiinnikuuvunga 84-imi. Tassa maannakkuminngaanniit sekundit tamaasa inuunissinni avannarparnerpaaffiginerparsi. Tassa taamaappummi. Sineriak takornarniaralugu tungaaseerusunnarnerigaluaqaaq. Assut qinngutinik uanga ajorsarpunga maannakkut. Maannakkut Sisimiut aqqusaarput niuisi? Suu, niulluta allatut ajornartumik taxanik kaajallapparput. Sipulun, qanoq ilissusi taamarsuaq avannarparnissassinnik pileriataarassi? Tassa ilinniartitsisutut feriarsinnaatitaanerup ukiut tallimakkaartut ingerlanerani aappassaanik tassa periarfissaq taanna atorniarparput. Siullermik atorparput 83-imi Danmarkimut. Kisianni Danmarkimukaaraluaratta uanga uerinngilluaasarama Danmarkimut. Kiattorujorujorujussuugami qiaqqajarlunga siullermik. Adolfina, maani angalaarnersi diskomut ilaallugu qanoq iliorsiuk? Ajorinnaqaaq, nuanneqaaq. Tamaani sulisuni pineqarnersi naammaginarsippisiuk? Ja, naammaginarpoq. Aamma ilisarisassarpassuit angalaqatit nuanneqaat. Takornartaagaluartut aamma ilisarisimalerlugit assut nuanneq. Sipulu soorunami ukiamut atuartitseqqileruit ilinniartitaaneq oqaluttuassatit immaqa ilalaartussaassapput. Ilaanarujussuaq tassa Kalaallit Nunaanni isiginnaartarlugu ilaanni eqqarsaatigisariga kalaaliusugut ilaa uagut Kalaallit Nunaat annertoorujussuaq ilisimanngikkipput. Immaqa atuagaannarmi ilaatigut unikkaarisinnaallugu. Maannakkut tassa timitarsillugu takusarlugit, niuffigisarlugit, taava oqaluttuarineqarsinnaanngussapput eqqornerusumik. Naalakkersuisut siorna ataatsimiinnerminni taakkartugaasa ilagaat siunissami timmisartuinnartigut angallanneq immaqa piorsarneqarumaartoq. Isuma tamanna ilissi isumaqatigaasi? Uanga isumaqatigiuallaassanngilara taanna. Patsisigalugu takornarniaalluni pingaartumik Kalaallit Nunaanni sinersorusunneq eqqarsaatigalugu. Suna tamaviat qulaallugu sukkasoorujussuarmik taanna tulluartutut misinnanngilaq pingaartumik kalaaliulluni. Alutornartik takusassat immaqalu ilaatigut unikkaat eqqarsaatigalugit tusartakkat sumiiffiit erseqqissumik immaqa tikilaarlugit nuannernerpaassagaluarpoq. Taamaattumik makkua angallaterujussuit soorlu Kunuunnguaq Diskokkut. Tamakkuninnga minnerusunilluunniit kisianni sukkatiginik. Inuit amerlanngikkaluarlutik sinersuutigineqarsinnaasunik ilaa sineriammi soorlu makkua Aleqa Ittukkut Qaqortumi angallatit tamakku ilaasartaatit. Angisoorujussuunngikkaluarlutik kisianni avannamut sinersersinnaasut, kujammut sinersersinnaasut. Pitsaanerpaassagaluarpoq nuna qaninngorlugu immaqalu niuffigisarlugit nuannernerpaasussaagaluarpoq. Aamma torrallataanerpaasussaagaluarpoq immaqa inuiannut allanut Europami angalaartunut nallersuussinnaanngussagaluarpugut taamaalilluta. Sinersortaa Disko Kunuunnguatulli aasaanerani napparsimasumik paarsisumik ilaasoqartuaannarpoq, aasaq mannalu Hanne Chemnitz Diskomiippoq. Hanne Chemnitz oqaluttuarpoq aalajangersimasumik siniffiit sisamat napparsimasutut naatsorsuussaasut taakkuli sinnerlugit ilaasoqaramik ilaasut inaanni nalinginnaasuni inissinneqartartut. Erseqqissarpaalu napparsimasut namminersinnaanerusut sinerissaminngaanniit saanamukartut misissortikkiartorlutik imaluunniit saanaminngaanniit angerlartut ilaasorinerusarlugit. Immiussinissinni teknikkikkut nipaata pitsaavallaaginnera pissutigalugu Hannep oqaasii taamaalilluta naatsumik issuarpagut, ilanngullugulu erseqqissarsinnaavarput napparsimasunik paarsisoq umiarsuarmiitilluni periarnaveersaatinnik qinnuigineqarluni ilaatigut saaffigineqarsinnaammat. Lea Simonsen, suminngaanniit umiarsuarmi ikivit? Qaqortuminngaanniit ikivunga. Sumut ingerlaarpit? Upernavimmik ingerlaarpunga. Lea, upernavimmiorpalulaaraluarlutit kisianni soorlu sivisulaartumik qimissimisimassagitit, allamiorpalulaalersimavit? Tassa meeraallunga arfineq-sisamat ukioqarlunga qimappara, 55-inik, aatsaat siullermik taavunga tikeqqilerpunga. Tassa taamanikkut Qaqortumi nuuppugut? Naamik, taamani Paamiuni nuuppugut, taava kingornatigut uagut Kujataani taqqavannga Qaqortumi pivoq. Ukiut taama sivitsinnut takusimaneq Upernaviup takoqqinnissaa qilanaaraat? Assut qilanaaqaaq. Qanoq sivitsunngitsumik najussamaarpiuk? Sapaatip akunnera sinnilaarlugu taavannissumik. Sumut ilaallutit kujammukartussaavit? Upernavimmiit helikoptererlunga Ilulissanut taava Narsarsuarmut. Disco ukiut siviit nunatsinni sinersorsimalerpoq, siornatigut ilaaffigisarnikuuiuk? Ja, ilaaffiginikuuara. Arlaleriarlugu. Qanoq igaajuk? Assut imarinnermi aamma ilaasut eqqissisimanarnermi nuanneqaaq ajunngilaq. Lea, Inatsisartut siorna eqqartorpaat siunissami immaqa timmisartuinnakkut angallanneq sammineqarnerulerumaartoq, tamanna illit qanoq isumaqarfigaajuk? Sinersorluni angalalluni soorlu ilisarisimasut tikittarlugit illoqarfimmi ajunngilaq, nuannersorujussuuvoq sinersortaatut ilaalluni. Aamma timmisartuinnarmi angalaleraluarutta immaqa takorpiassaarlugillu iluamik. Akukinnerunavianngilarma aamma eqqarsaatigalugu. Umiarsuup inuttai katillutik 40 sinneqartut soorunami ullut tamaasa nerisariaqarput. Ilaasullumi umiarsuaq ulikkaartillugu 200 missiliortut aamma qanarsorumasarput, angalaarluni nerisassat mamarnerusuusarmata. Diskop neqissiortaa, hovmesteria Frank Sørensen, oqaluttuarpoq umiarsuup sutorniartarfiani igaffianilu sulisut katillutik 17-iusut. Taakkualu ilaat aamma inileralutillu eqqiaasuusarlutik. 17-init tallimat qallunaajupput, sinnerilu 12 kalaaliullutik. Sinerissami sumiluunniit nerisassanik pisisinnaallutik Frank Sørensen oqarpoq. Diskulli tikittarfii KNI-p niuertarfiisa ammasarnerinut aqungasarmata ilaatigut namminersortut saaffigisariaqartarsimavaat. Naggataagullu Frank Sørensen oqarpoq sulisuni sungiussisimallutillu assut suleqatikkuminartuusut. Dani Martin Petersen, suminngaanneerpilli? Narsaq. Tamaani umiarsuarmi suna suliaravit? Ineeqqat annamik suliarisakka. Qangali umiarsuarmi taamatut inuttaallutit angalaartarnikuuit? Qanoq? Qangali taamatut umiarsuarmi inuttaallutit angalaartarnikuuit? 86-imi siullermik aallartikkuullunga. Taava. Ja, taava ukioq manna juulip qulingata missaani maanga ikigukku. Qanoq ippa diskomi sulilluni? Ajunngilaq, assigiinnarpaa. Umiarsuarmi sulisanngikkaluarpit sumi sulisarpit? Imerniartarfimmi unnukkut sulisarpunga, unnukkut annermik. Manna, unnukkut. Manna umiarsuaq sulineqaaq? Aa, tassami ineeqqat annermik taarsersugassat. Ulloqeqqasinngaanniit aallartittarpit? Arfineq-qeqqanut itersartittarpugut taava arfineq-marlunut aallartippugut. Taava qassinik soraartarlusi? Assigiinneq ajorput. Normaalertut ataatinut asooriarlutik tallimanut taava arfineq-marlunut asoorlutik. Taava ullukkut sulisut, ullaakkut arfininniit unnukkut arfineq-marlunut. Taava unnukkut sulisut. Taava tallimanit tassa fritiimeriarlutik aqqarnut pingaarput. Tassa ilerinnaavit tamaat suliaravit? Naa, qamani aamma nerisarfimmi ikiuuttarpunga. Sooruna, Kunuunnguamikkunnaaruni? Tassa Paamiuni killittarnera pissutigaat. Taava Narsamut apissittarniassagakku. Maanna maannakkut ulliornakkaarluni Narsamittarput. Ja. Ilaasartaa Disko, tassa maanna ukiut inuk naallugu sineriaatta kitaani angalareerpoq. Atulernerminillu maannamut syvmiilit 860.000-it sinnilaarlugit ingerlareersimalerlugit. Imaluunniit nunarsuatsinnit qaammammut aqqutaa tallimariarlugu. Maajip naaneraniit ukiortaap qaangilaarneratut sinersortuarpoq. Tamatigullu silagissiuinnassanani. Akornuteqartinnanili piffissaq eqqoqqissaarlugu tikittarlunilu aallartarluni. Maannarpiarlu Disko aallakaatitap naalernerani Aasiannut talikkaluttuarpoq.